sanibonani ngiyathemba ukuthi niyaphila ngane zakwethu. Igama lami ke ngikwazi ngokansele ngiphuma phansi lenkandla emahlathi amnyama njengoba ngishilo ukuthi yonke lenyanga lena sobe sishuthela kule yard ekhaya lami lapho ngihlala khona. Ngoba e-studio kusesebhizi kulezi insuku kodwa ke alandelayo nginethemba lokuthi sobe sesiphindelile e-studio. Niyobona nje ngoba sengise-studio ukuthi ayisesiphindelile. Studio sesibhizi abantu sebeyasazi so kufanele sinike umsebenzi eqinisweni ukuthi kubhizi noma kwenzakalani kumele sigcine sinike umsebenzi so kuseyiyona i-podcast eyodwa lenhlezi niyibona where we say ukwazi insela and his opinions eqinisweni ilapho khona sikhuluma khona ngento ezithinta thina empilweni zethu la sikhuluma khona ngezinto eziningi nje ezenzakala emhlabeni imbono yethu ningasijudge futhi ningasilokhuza ningasithuki bakwethu imbono nje siyayikhulumela lapha hayi ngoba mhlawumbe sobe sikhuluma ngempela sithi 100% kuyiqiniso sometimes futhi into esithanda ukuthi siveze ukuthi ezinye izinto esizikhulumayo noma engiyikhulumayo akuzona izinto engihambe ngakwenza research ngazo angiyenzi ngisho nokuyenza inkosami research angazi noma kuyabheda lonto le kwehlisa izinga le podcast but into engikhuluma ngazo nje into emine isuke ekhanda lami ngixoxa nje ngiveza umbono wami so umbono wami kwangampela mhlazana ngafike ezingeni lokwenza research mina nginiqhumisa amakhanda ngampela ngoba kuyobe kusho ukuthi ngiyinzima ke lapho okwamanje ngisakhuluma ngezinto nje ezingana research engizikhulumelayo uyathatha awuthathi kulungile kenzeka ukuthi topic ithi yonke ubone nje ama-points ambalwa abalekile ongawasebenzisa thathe if i-podcast yonke ayensense kuwena kulungile yeke esibili izoyenza sense so asikho isidingo sokuthi silwisane oze uzongithuke ngaleyo ndlela because namhla i-topic esizokhuluma ngayo sensitive so ngithanda ukuthi ngikubingelele kuwena kakhulukazi intombi Ghost Lady saphila ntombi nanokuthi ke if ever kukhona mhlambe omunye onombono ohlukile kunalo esiuvezayo they can always bhale kuma comments aba-comments ayafunda siyafunda and we take note of yes so izinto eniyishoyo ingane zakwethu siyazizwa futhi siyayihlonipha so ayikho ngishona neyodwa indlela ukuthi yonke into eniyikhulumayo thina siyaphikisana nayo nathi siyavumelana nani manikhuluma nisikhuza lapho nalapho but hayi ukuthi manje kumele nisilwise ngoba singakhuluma into ebhedayo namhlanje kusasa sikhuluma into evumelana nayo i-topic yethu namhlanje sensitive kakhulu engane zakwethu so topic yethu izokhuluma kakhulukazi ngamatshitshi ngeintombi into izokhuluma ngale angazi uma i-trend noma yini i-trend enhle ngoba siqhuquzela ukuyiphatha kahle amantombazane nasemancane angazi noma i-trend enhle noma i-trend enjani because at some point ukhona lapho engibona khona ukuthi ihamba ishayisa kungewona wonke umuntu ohamba ishayisa mina nje ngiyawathanda amatshitshi futhi ngiyaqhuquzela ukuyiphatheni kahle einganeni ezisencane but angifuni ukuthi lokho kuphinde futhi kube yinto engazi ukuthi igcina ifakele izingane ezisencane i-pressure noma ifakele amatshitshi ama-pressure ngoba okuningi okwenzakala ematshitshini sekunokuthi akusekhona ukuthi bayiphethe kahle kuphela but kusekunenhloso ezithile ezenzakalayo after ukuyiphatha kahle omunye akalona itshitshi ngoba nje eyitshitshi kwangampela but ubutshitshi bakhe buhamba nezinto ezithile angifuni ukuzwakala na Ghost Lady njengomuntu ogxeka amatshitshi ngifuna ukukhuza isihlava esibi kulabo abasebenzisa ubutshitshi ukuvika ukuyiphatha kwabo kubi so if uyintombazana uyazazi ukuthi uyibiza ngeitshitshi kodwa izenzo zakhe akuzona ezitshitshi ulimaza isithunzi samatshitshi to a point ukuthi awugcina ukulimaza isithunzi samatshitshi uphinde futhi ufake i-pressure lento ekuthiwa i-peer pressure kwezinye ingane ekutheni into wena noma ngendlela wena izinto ezikhambela ngakhona ufuna ukuthi nayo ezinye ingane ezingamatshitshi kube ngazi automatically uma uyitshitshi izinto zihamba ngaleyo ndlela leyo amatshitshi amaningi siyawabona ukuthi anezinto ezithile ezinkulu kodwa uthi umuntu ubheka i-background yetshitshi ufica ukuthi hayi man akukhona lokho sikubona kubo ukuthi uyitshitshi ingane zakwethu akukubhadala imali useyitshitshi anakuholeli ukuba yitshitshi ukuba yitshitshi nje ukuthi wazi ukuthi ngesikhathi sokuthi mhlazane uthola omunye umuntu wesilisa noma uthola umuntu wesilisa oyokulobola kushade akufice ufundisekile ngokuba intombazane ngoba ubuhamba umhlanga uhamba lezi indlela zomama abanihlolayo abanifundisayo nginethemba ngiyena umuntu wesilisa angena umuntu wentombazane ngumuntu wesilisa angazi ukuthi nifike nifundisweni lapha but nginethemba lokuthi manihanja nofundiswa lapha nezinto ezithile nifundiswa zona ngobufazi ngoba anifundiswa ngoba yitshitshi engazi ukuthi uyogana uze ufe ube uyitshitshi but esigabeni sokuyiphatha kahle njengentombi into ufundiswa ngobufazi ukuthi mhlazana ungena kuleso sigaba leso umuntu wakho wesilisa noma umuzi wakho uyovusa kanjani okanye wena nje empilweni as general nongabe ushadanga ushadile wena empilweni njengomuntu wesifazane iphathe kanjani so ngiphinde futhi ngifuna ukubulala lento yokuthi abantu abamatshitshi becabanga ukuthi umuntu ongalona itshitshi already yena kumhlulile ukuyiphatha ngoba kuyenzeka ufica umuntu wesifazane ongelona itshitshi kodwa uyiphethe kahle
ukudlula lo oyitshitshi. Ufica ukuthi indlela yalo ongalona itshitshi iqondile futhi ihlelekile, uyazazi ukuthi umuntu wesifazane ngoba ufundisekile, kodwa lo oyitshitshi ufica ukuthi akafundisekile, uhleli nje nokuthi uyitshitshi. Ufica ukuthi nangendlela lo oyitshitshi akakhuluma ngayo ayifani nalona ongalona itshitshi. So basically ngizama ukuthi sometimes ukuba itshitshi akukwenzi ukuthi automatically wena uziphethe kahle okanye wena uyahlonipha. So ngicabanga ukuthi ukuba itshitshi kuza nepackage ethile, neprivilege ethile eyokuthi wena useyintombi, usepure, usaphelele, but that doesn't mean ukuthi thengisa ubuwena, ubuthengise ngemali edurayo ukuzuzisa ubuwena ngomzimba wakho. Ngenxa zokuthi abantu besifazana abaningi ngiye ngibone ngazi ukuthi bangena ehlathini ngama trend asenzakalayo egameni lobutshitshi. So ingane yami mina angicabanga ukuthi nongabe iphethe kahle, ngiyofisa ukuthi ihambe emgudwini ohamba amatshitshi ngezinto eziningi engizibonayo, nomngozi engibonile omningi engibonile egameni lamatshitshi ukuthi lezi ingane ekuthiwa zingamatshitshi yazi sekwenziwa ngazi imali, sekwenziwa ngazi izinto ezithile nezithile, sekunabantu abafeza inhloso zabo ngalezi ingane, sekunabantu abasebenzisa lezi ingane, kunezingane ezivumayo ukusebenziseka, kunezingane futhi ezisebenzisa ubutshitshi bazo ukugain izinto ezithile. So ngifuna nje ukuthi ningizwe kahle, ngibe straight, ngiphinde futhi ngibe clean. Ngizokuphi ithuba Ghostlet lokuthi nawe ubeke upereze. Ngazi ukuthi ngabe wena kwahamba kanjani, kuhamba kanjani, ngabe useyilo noma kwenzakalani. So angazi. Kodwa inkulumo yami iqondile la. Ngendlela engikwazi ngayo mina noma ekuphileni kwami nawe since ngakwazi. Ngiye ngibone ukuthi indlela okhuluma ngayo izona zathi ezakwenza ukuthi senze nawe le podcast. Indlela okhuluma ngayo inokuzwakala ukuthi ukhuluma njengengane efundisiwe noma efundisekile ebuye ekhaya. Nanembono yakho inekuhlonipha phakathi. So ngase ngithi mina why not ukuthi singayenze podcast nawe ukhulume la emva kwemicrophone noma ungabonakali phambi kwecamera, upereze ngoba into zakho ezikhulumayo ziyasho ukuthi umuntu wesifazane mhlawumbe ngolunye usuku ungakwazi ukuthi hambe uvusa umuzwa wakomunye umuzi. Nanso-ke ke indaba la ikhona. Isekutheni amatshitshi amaningi angazi noma ukuthi ukunake yini ukuthi athengisa ngomzimba, or asike sithi angifuna ukuthi bawomahosha ngoba izozwakala kabi. Izozwakala kabi mawuthi bathengisa umzimba noma yomahosha, but uma uzobuka isenzo sokuthi kuyini ukuthengisa ngomzimba, prostitution yini, it's when unikezela ngama sexual pleasures if singayibeka kanjalo. Kodwa in return ukuthi wena uzogaina lokho ongazi ukwazi ukuafforda wena ngemali yakho. So you get ukuthi there are abantu besifazane abamatshitshi noma bayintombi nto. Uthola ukuthi they using ukuthi because ngisene hymen. Ihymen ihlo. Exactly, because ihlo noma ngibeke ukuthi bayisebenzise ngendlela yokuthi la kuzobona khona ugogo noma la kuzobheka khona umama emehlola kuzoba njengoba kunjalo, but ungazweqa uzokusebenzisa, but konke okunye okusemzimbeni wakhe uzokusebenzisa ngokwesimo sokwenza ucansi. So ipoint lakho lithi asiqale sibheke ukuthi iprostitution iyini, ukuthengisa ngokomzimba kuyini. Ngendlela obeka ngakhona ngifuna ukubeka ngamagama akho. Uthi uma uthengisa umzimba is when you giving sexual pleasure kumuntu wesilisa, or nangaba ngeke umuntu wesilisa ngoba siphile emhlabeni kwama sexualities amaningi. It's when unikela ngomzimba wakho kumuntu kulo muntu loyo. But at this point ukhuluma umuntu wesilisa kulo muntu wesilisa ukuthi akunike imali noma akunike ifoni noma akunike izinto ezimaterial, into eziphathekayo egameni lokuthi wena uyitshitshi, athinte konke okusemzimbeni wakho, ashiye lokho kuzobhekwa wogogo. Kunabantu besifazane abamatshitshi, abantu bamatshitshi abayizinkunzi when it comes to ukusatisfy indoda embedeni engalalanga nayo. Umuntu wesifazane oyazi indoda inqunu alale nayo,
ubusuku bonke alala naye iviki lonke alala naye inyanga yonke indoda ingacomplaini ngalutho inelisekile yona ngalokho esikufuna kumuntu wesifazane singabantu besilisa sinezinto eziningi esiyidingayo ezesinelisayo ngokocansi ngaphandle ukuthi sesipenetrate the actual thing right so kunomunye umuntu wesilisa ngizowabeka angazi izongiphazamisa lapha ku YouTube lento engizoyikhuluma but kunomuntu wesifazane okwaziyo ukuthi athinte umphambili womuntu wesilisa azawuqabule enze yonke into indoda izifike kuvuthondaba ekufikeni kwayo kuvuthondaba isinelisekile umuntu wesifazane akwazi ukuthola imali sikhuluma ngeetshitshi lapha kunomuntu wesifazane okwaziyo ukuthi abenqunu azaqede bapenetrateane ufica ukuthi abapenetrateani lapho kuzothinteka khona into ebhekwa ogogo bepenetrateane kwezinye indawo asibeke nje kucaca kunabantu besifazane abamatshitshi ababhiza abenza ama-anal sex and babhizi ba-sexual active just ogogo bona babheka lapha ngaphambili ngemumva kuphelile konakele ngoba uyazi ukuthi lobutshitshi bumbhadalisa imali and I mean lomtshitshi bumlethela into ezithile kunabantu besilisa abajola namatshitshi uyibuza lo muntu ajola netshitshi iminyaka emingaka noma ajola netshitshi isikhathi sideka ngaka lo muntu seyitshitshi usahlolwe uhambe futhi emhlangene afika ahlolwe aphinde uhlangana nezintombi kwenza yonke into kodwa muthi uyabheka ilist yamadoda akasewashintshile nasathandana nawo more than 10 compared to intombazane yabreakwa kanye kwaphela ngayo kodwa yaqhubeka iphatha kahle and leyo nto leyo yazagcina yalula ekutheni amatshitshi amaningi wafica ukuthi lobutshitshi asebenzisa ibusiness in some sort of a way so ufika uxake ukuthi why amantombazane la kuthiwa amatshitshi abe nemali engaka ubutshitshi buyabhadara we ghost lady kunemali ni besides yonke lento esiyikhulumayo ukuthi kunabantu give sexual pleasures to ikhona nenye imali eqhamukayo ngokuthi wena uyintombi uyiphethe kahle uyitshitshi ayikho engiyazi okay ukuthi enana ikhona imali igrant somethizeni okay ukuthi uyitshitshi ayikho I know ayikho ngiyazi mhlawumbe sebengasitshela ku comment section ukuthi ikhona imali eqhamukayo ngobutshitshi because nokufica intombazanyana elapha evarsity iphuma ekhaya elingekho lihle kahle uyifice mhlambe yona isedrive imoto isevarsity azi ukuthi iphila ngoNSFAS idrive imoto iphatha le iPhone le enamalokhuzana enama camera u3 kwamina engayi-afford into kuphela emingayo ayikho enye ukuthi nje ngaphandle ukuthi iyitshitshi nokuthi noNSFAS and uyayibona ngendlela engakhona ukuthi lo muntu akafisi ukuthi alahlekelwe lobutshitshi bakhe engafuni ukulahlekelwa lobutshitshi bakhe ngoba uyazi ukuthi once kwalahleka lobutshitshi kuzolahleka lento emlethela imali to a point ukuthi kuze kufike ezingeni lokuthi izingane zigcine iqhoshelana ngokuthi siqome bani ngigcine ngigana bani ngigcine ngiphelela kuphi and ufica ukuthi izingane eziningi ezingamatshitshi zikwazona zinencindezi ukuthi mina ngifuna ukuqoma mangizoqoma ukwazi engenamali ngenxa zokuthi uGhost Lady uthena mayiqoma waqoma uTK unemali yasigcina ikhohlwa ingane ukuconsiderisha ukuthi uTK imngakanani and uTK uphila impiloni uTK wenzani empilweni ithatha ingane iyozithi ngci kuTK ngoba ibone uGhost Lady eqome umfana othile noma ubhuti othile noma ubaba othile emqomela imali so ngabe iyona indlela esifuna ukuportray ngayo ubutshitshi obenzakalayo noma ukuyiphatha kahle kwentombi ukuthi masuyiphathe kahle kentombi kumele kube nesoko lithile oliqomayo ngabe enye ezinye zeimfundiso neziphumayo lezo ukuthi mase kumele uqome ungaqomi nombani hambe uyoqoma umdala onemali I think enye into ebulalile ngizoyiqala le okay but I think enye into ebulalile kwazi mhlambe the core of being ubutshitshi ukuthi sisuke sakhohlwa ukuthi one ubutshitshi is associated with ukuyiphatha kahle yes purity yes nokuziqoqa yes bese ke kuba ukuthi uyigcinile kunehlo okay so now sagcina sifocusa kakhulu ekuthenini umuntu uyigcinile ezeni umuntu usanehlo okay sakukhohlwa konke lokho okuhlangene nokuba nehlo exactly thema sesikhohliwe lokho sakhohlwa ukuthi uma useyitshitshi kufanele ube ngaphansi kwesandla sika mama thizeni ekuthu nomehlo osuke erigadile okay since uboneke kube nama group nanani yes it's because kunomama asuke be in charge of that group abazoshaya imithetho phezulu kwalezo ngane okay kunamatshitshi ayiphethe manje aphumile kulowo ma group ngenxa yokuthi bona babona ukuthi mhlambe they can't
follow lawo rules abekiwe yabheda lapho ke. Okay. Because phela manje uma uzoseva a purpose yokuthi uyitshitshi noma uma uzoyiphatha kahle kumele kube nomuntu okuguidayo ukuthi akwenziwa lokhu yenziwa lokhu. Yes. So the moment wena wabona ukuthi no awusazi ukwazi ukungena ngaphansi kwe-guidance yomuntu omdala kunawe kushuthi kufanele ngabe lapho okokuqala nje ufanele ukwenza ukuthi uphume ematshitshini because usu well matured ukuthi usungaqala indlela yakho yokuba mdala. Yes. So okunye ke yilokho kushoyo ukuthi once umuntu wabona ukuthi akasakwazi akasaphatheki so onomehla basakwazi nokumphatha yilapho kuqhamuka zonke lezi ihlava kuqhamuka osho njengamanje la oyikhuzayo ukuthi you get zonke lezi zinto uthola ukuthi intombi yaphuma edlangalaleni ithi angithintisi but kunomfana Samuel onendoda Samuel hleka izilale phansi uma imbone njalo because iyazazi izinto akade izenza kuyena izolo noma iyazazi izinto lelitshitshe akade lizenza kuyena izolo ehotela thizeni ufica ukuthi intombazane ibhizi nemicrophone iyakwazi ukuyiphatha imicrophone kodwa uthi umuntu uyitshitshi ngoba phela mawuzothandana netshitshi ngakuphula ulimi mawuzothandana netshitshi wena usukubheka ukuthi kuningi ozokufundisa sexually kuningi lo muntu akangakwazi as much as umuntu wesifazana vele ehlakaniphele nje ezinye izinto nifunda lapha ku YouTube ezizinto niyibona lapha asisho ukuthi umuntu owazi kakhulu usuke sekwazile ukwenza noma usuke senzile but ufika ukuthi iexperience yentombazane othandana naye ethe yitshitshi iexperience obona ukuthi kade ayigudla lo le experience uyiphethe futhi uyayazi iexperience ka 5 years le ufika ukuthi umuntu uthi uyitshitshi kodwa uyakwazi ukuhamba ubusuku bonke around eshintsha ama club eshintsha indawo ezahlukahlukene associated nabantu abanga represent lobutshitshi bakhe umfica ukuthi kwesinye isikhathi akaqebhezi ngoba proud ngamathanga akhe noma proud ngezinqe zakhe but uqebheze ngoba nakho useyathengisa ufuna uattract abantu besilisa ukuthi ethi ngiboneni nakho mina nginje ngiseyitshitshi ngiyiphethe kahle the more ebanqunu the more abantu besisa bonke begijima bela again and because abantu bayazi abantu besifazana noma kuyazi ukuthi umuntu wesilisa isilingo sakhe esikhulu amehlo once wabona uzofuna yes so that's one of the things ke umuntu akangayisebenzisa ufica ukuthi umuntu wesifazane njengamanje akekho unqunu ngoba nakho akaqimbile akavezile ibele noma akavezile izinqa namathanga ngoba nakhe proud ngumntombi bakhe but ukuveze ngenhloso ukuthi uyazikhangisa manje ku certain group of amadoda thina le South Africa sinamadoda athile nathile ahlele ezikhundleni ezithile amadoda athanda izingane ezincane amadoda asebenzisa imali ukuthola that sexual pleasure einganeni and ibona sebeyazazi labantu besifazana ukuthi kune target market yethu esiyibhekile so ufica ukuthi umuntu usakhuluma egameni ukuthi upush content yobutshitshi kodwa manje yena uyayazi deep down le content yakhe akusesikhona about ukuyiphatha kahle ngoba ukuyiphatha kahle akupheleli kuphela kule yanto abathi high man but kuningi indlela okhuluma ngayo indlela obonakala ngakhona emphakathini indlela oyihambayo ila obonakala khona ukwazi ukuthi uthi uyitshitshi sikubone uhleli namabhodlela kagoloko ama estropes libhubha kodwa abantu bethi hey anihlanganise nentombi lapho anihlanganise ifebe lapho ndeni iqhamuka itshitsheni ithembile ukuthi usibani bona seqhamuka phakathi kwefebe bekade ibiziwe yabo so kuningi esingakukhuluma kuze kushone la ngiyaphinda ukuthi ngiyafisa ukuthi ngolunye usuku sikhulume sibe deep ngale topic kunezinye ihloko engicabanga ukuthi mhlambe sophinda siyithinte eyisese sensitive okwamanje ekumele abantu silokhu siba introduce kancane beze bejwayele but vele i-podcast yethu ingalokho ukuthi ukuthengisa ngomzimba bafowethu akusho ukuthi ngoba nakho unikele ngokungaphambili kwakho kuphela but as long unika a sexual pleasure to kumuntu wesilisa amaqeda kunika imali kubuhosha lobo kukuthengisa ngomzimba so kunamatshitshi athengisa ngomzimba futhi siyakusho ukuthi kunamatshitshi kosama amatshitshi ayiphethe kahle ayihlonipha kunamatshitshi esingawazi nokwazi ukuthi amatshitshi akwazi wona ukuthi amatshitshi ngoba
ahlonipha nalobutshitshi babo ahleli nabo emakhaya ayafunda ezikoleni basiphethe kahle sithi big up kulabo bantu sithi big up eintombini siyathanda ukuyibona into yakaZulu iqhakazi yaphambili siyanibona niyacula ko TikTok siyanibona niyacula ko Facebook qhubekani izingane zakwethu siyanihlonipha futhi siyanithanda ukuba nje mina nami bengiseyijongo bengiyoke ngibheke lapha ngini ngishaye kodwa manje ngoba vele sengazi ukuthi sengashayeka nami angiyiboni ukuthi nifanelwe yimina nanifanelwe abantu abalungile abangawuboni umhlaba abangakhohlakele njengami mina sengiright ekutheni ngathiwa njengamanje ngiphansi phezulu ngifuna namatshitshi futhi ngifuna ukusho lokho nabantu besilisa sebewubonile umhlaba baqeda bagana ka10 usawufunana etshitshini ufunana enganeni ezincane ngoba lezi ingane ezisencane ayidinge ukuphazamisa nina nje niyiphathe lokukhohlakala nje cha ilapho nje kulungile ingane zakwethu papa yini niphathe kahle amatshitshi ame ngiwathandayo papa yini ukwazi insele kahle bahlala nje abashaba